Aquí vamos a poner el escape ya. No quiero decir. Se llama trapo, güey. Ya nos ha avanzado. Con el maestro. El chambas puercas. Ponle tú que no. Ponerte hinchado. ¿Para qué te digo si te vas a enamorar? Ya empieza a soldar, güey, para sacar unas tomas de ahí. Pero no mames, bicho, mínimo que saque la microlambre, güey. No hay pedo. Sacáselo, bicho. Casi está el suelo. Hay que retocar las fascias del Audi S3. Este nunca se los presenté. Pero aquí está, miren. Ya saben, los asientos re caro. Ya tengo un desmadre. Nos falta su lavada. Está el moncho. Hay que tallarlo todo esto de aquí. Pero güey, es que no despejé, ya verá bien pedo. No mames, si no venía saliente y luego pues ustedes ni veían porque venían apuntando hacia abajo. Sí, güey. A ver qué tal suena. Está bien, grábalo. ¿Dónde las llaves? Ahora veamos cómo quedó. Son estas, no están un poco sucias. Ayer que llovió. Ahora ahí se ve. Bueno, es que nada más falta ponerle. Le falta un soporte ahí adentro, pero sí va a quedar. Para que no se caiga. Pero eso ya después. ¿Me escucho bien? Eso es todo, amigos.